Báiyain, aziya diyán mouzu loi onorár muúntu házir óiyi. Nombor 1, aziya nizor koumoré, nizor zatiré keéngorí modot gorá. Nombor 2, nizor zatoré, nizor koumoré musibotottún keéngorí basa. Báiyain, aijja ekkán añár rikuwes, bídhiyuwa cúru goríbar agottún onorá bídhiyuwa cíyar gorí diba. Kiyólla hoilé aziya aññí yián mone gorír bídhiyuwan bicí impoten. Ehót thík asé báiyain, aññí bídhiyuwa cúru gorír. Hás gorí diyán mouzu loiyóre e bídhiyuwa bana zar. E bídhiyuwar mazé nombor 1 mouzu óiye dé koumoré, mozlumoré modot gorá. Tóile keéngorí modot goríba eén hoddé tákile onorá báiyain añáráttu aró becók zano dé éçe bútore. Hás gorí aziya Arkánor sorzabinor mazé hondilla hoctho fadde, hondilla tokolif fadde yían onorá bec zano dé éçe bútore. Hás gorí sóiyi zagar mazé zodi onorá modot gorí faijjó dé óite gile, aziya háito bát nofar, finto hoór nofar, boibólla zaga nofar. É zaga íinor mazé zodi onorá kissú ne kissú zodi onorá zodi modot gorí faijjó dé óite gile, cóñçottu cóñço zodi amól gorí faijjó dé óite gile, Allah pak Robbul Izzote dhoóñr dhoóñr ajor ókkol dibo dé éçe bútore. Hás gorí aññí ezzone noó, zedún niki añárar Ruáingga bái boináin bidecór mazé, Yuruf kentrir mazé, bahár kentrir mazé, hár hár mullúkor mazé zedún Ruáingga báiyain asó, édun bekkúnor hañsé aññí rikuwes gorídde, mozlumoré modot goró. Étolla hoóidde, aññí ekzonor hók noó, fottí ek Ruáingga maar fuain zedún asé, fottí ek báiyolla hók bone. Ó añár adoror Ruáingga báiyain, ó añár adoror Ruáingga mozlum báiyain, aziya añáttu zeilla hók boinné, zeilla boner, onorá fottí ek báiyor hañsé endilla hók bone. É hotállai, ó añár adoror báiyain, onorá zendilla aññí onorár uore dabigán tulí dir, onorá yó hás gorí e bídhiyugán oinno uggúa báiyor hañsé foóñsai doonnán onorár zimmadari. Ar nombor 2, dui nombóror mazé ziín musibotottún basa. Ar dui nombór mouzu, dui nombór mouzu ki dé báiyain, onoráre aññí hoóilam, musibotottún basa. Tóile musibotottú keéngorí basibóu, basaibóu? Ekzámpol soón onorá. Aziya añárar Arkánor sorzabinor mazé mozlum báiyain zulúm háiyoré, zan basaibólla hoiyóre Bangladecót aiyédde thaimot éçe kissú hóraf manúic muúntu fori zagói. É hóraf manúic ziyán mouka faiyé, yíanor mazé kissú kissú maincé fáida ókkol tulé. Ó añár adoror báiyain, onorá mosiyot yíanottú basaibá, fáida hásil nogoríba. Aziya soó, aziya zodi onorá zodi nizor koumoré nize zodi aññí zendilla kucíc gorír, zendilla sinta báfna gorír, endilla zodi fottí ek bái aziya zodi sinta báfna iín zodi goittá, aziya añárar koum, añárar mozlum báiyain musibotot nofoittó. Aññí ummid gorídde, onorá báiyain de, hás gorí ziyán niki dui nombór mouzu asé, onorá yíanor mani becók añáttu bare buzó dé éçe bútore. Aziya onorá buzíleyó aññí abaró yad dilai didde onoráre, yad gorí didde musibotottún basaibállai. Ó añár adoror báiyain, ar hás gorí onorá zedún niki 40 lák Ruáingga mozlum báiyain asó, fottí ek báiyor uore hók. Aziya aññí zendilla gorí kucíc gorír, zendilla onorá dekór, endilla onorá hár ek zagar mazé zodi tokolifot táiyo dóile, hoctho fadde óile, ítarar hocthottú súrai loiba. Zodi onorá zodi ítara zodi dukkót foijjé dóile, dukkóttu basai loiba. Zodi honó zodi hána, luwa, tákar mazé zodi problem óiye dóile, yíanoré onorá solv gorí diba. Hás gorí zedún niki mozlum báiyain de añár bidiyugan saibá, onorá fottí ek báiyoré añár dilottún házar házar dua. dua, ar borore añár torfóttu házar házar salam, cóñçore añár dilottún dua. Ar onoráre aññí ekkán zimmadari dir, onorár uggúa Ruáingga báiye ekkán zimmadari yián, onorá bídiyo cúruttu óite ahéri foijjonto saáiyoré onorá laik ar cíyar onorá bilkúl nobúliba, onorá cíyar gúa mari ar uggúa báiyor hañsé foóñsai diba bóli aññí becá-becí ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.